Minu lubad sõita Eesti Vabariigi seadus, minu lubad sõita siis nii saab. Ma olen vähe või olen, kui politsia kiinud, ma olen magamas, ma ei tõi. Kohvid asjad, ma kohvid asjad peas esaks. Las kapterid tõmbavad oma vahel. Mis sa ikka? On pool, kus poole venna? Siia samas. Jääb siia samas. Näite välja.